Didik PSMK dalam rangka Supervi Teaching Factory di SMK Negeri 7 Padang. Bundo kanduang alah malenggang, disonsong silek jo galombang, tando urang Minang mananti rombongan nan alah datang. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, sananglah hati si pangkalan. Urang Padang mamunta banang, dipunta dilipek ampek, dilipek lalu patah tigo. Jikok dirantang namuah panjang, elok dipunta naknyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Ka ganti salam bajawek tangan, kami sudahi pasambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun baribu kali ampun, ampun talaleh jo kapalo. Bahkan sanak tigo kali minta ampun dek paoi, jan lagi tarado. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Hadirin, dalam suasana yang tenang, damai, masyarakat pun disibukkan dengan pekerjaan dan aktivitasnya masing-masing. Tiba-tiba dikejutkan oleh suara tembakan dan ledakan yang dilancarkan tentara Belanda pada tanggal 19 Desember 1948. Kami nan bukan cadiak pandai nemak, ilmu di Tuhan talataknyo, nan ko sentiang tolonglah bilai, tandonyo kito saandik konde. Iyo, Malayo tampak kapa tabang, malatuih badia jo mariam, darah taserak dagiang manyapiah, tulang Republik Indonesia memberitahukan bahwa pada hari Minggu, 19 Desember 1948, jam 06 pagi, Belanda telah mulai serangannya atas ibu kota Yogyakarta.